Well ná na cante nó seanachla fao le bhfuil dú mór go téanam tú. Tá cinnte agus mar a Harlíonn se ag léo leorfiúla ar cinna chuir an Dr. Dom go bhfuil le chéile a maithasach na slíomh agus sé cruniú tá sin dá nehanna agus peistraga agus seanachail agus nósanna a bhí buinte le sé cheantar seo agus ringún cruniú seo mar fuarta bháilú han na scal an idir trotha seart. Ach, coppla seanachail go dtí a hasamádú hain nó hadjiglis an gobodan an dech ra rastal sé éine tas a gobodan agus go dtí a hadjiglis bheith sa da eite gan námhain agus móim hen ggóil ma híl hain rudbug mar sin carver mar tá ma saitin ar a drodaí tá sim móra gom na cursí drámaíocht a cursí ceáil smain bheith taistal tá méid gopur ach farír géir hadjiglim bheith a han eite gan námhain. So it's kind of seanachil áran don leniu mar a deire is nó a hanachil an. Fárann se dú hain cibí. Agus ceannar bhí eile? Ag smuitiúr go dtí an síla ag an níos ság sa leit aniuan. Gúil chuid mhór acu gafa le gléas na fóin agus gúil siad caithe chuid mhór ama gar sean Skyline. Go dtí cinna hasamádú ná bíonn tú caintla se chapel agus an capel in na chaú. Bíonn tú carfu geirí bh caintla na baic seo agus ní bhíonn siad a géisteart leat. Tá dúla go man san teanachil is trom cear cohád, fómlam dan na poistías, míniu an híal, dífa. Tá dúla go man san teanachil mar an creator móhád, hí creator muid móthir ór, hí siog fiú gur sin le híanir a fu sí boes, agus tá ma héin ág fast agus bé chuíche le cuidiú jés. Tá ma chrí seach na jég. Tá legan na cainte, tá coppla ceann a bhfuil dú legamsa. Tá ceann in ar fuiarití san na lir hééis síam. Nes céalann sin aber gur asíntas idir tas agus muis. Agus gur bhádalm gan túbha chatádlum agus nar lór túlum agus a hanrad mar sin, bhfuil deting dhearm siga a contrailte fuiarití san na lir hééis síam na bhíad ferigart agus ar brú fálacht a tuirte má gynnyrin fuiarití san na lir hééis síam. Agus tá ceannalan in iarinn siad íhin na macamíne héin trasc. Haca le daine le take jazz, maul, mácanta, séf. Agus híle na léithún timan na mél. Ach, nar héidir chúis go craibh na helinne, deara íhin na macamíne héin trasc. Da cum go dtí go jazz le daine, haca leis a daine sin iad go garú agus go leis a daine sin iad go garú agus leis a daire daine.